mes a yama siman pasá ta ta testigo di un truck ku a daña ku un trailer ku un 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 forklift den dje nèt riba e subida serka dje muraya di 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 e refineria. Ta unda ku el a bai atras el a blòkia ful e kaminda i e ta un situashon peligroso. Kiko nos a konstatá tokante trailer? Un, e falta di konosimentu. Nos a ripará tambe esaki tambe ta trese su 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 efektonan. Pasobra hopi hende ta komprendé kiko ta un trailer i kiko e trailer mester tin. Laga nos kuminsá riba e kos básiko. Kiko ta un un trailer? Un aanhangwagen, manera nos ta yama. Un aanhangwagen. Un aanhangwagen ta un vehíkulo ku un konekshon fiho ku ta wòrdu getrèk dor di un vehíkulo di motor. Tambe bo por bisa ku òf kennelijk bestemd is om aldus te worden voortbewogen. Dus esei ta lokual lei ta bisa. I pakiko mi ta strès hopi riba lei? Sopi mi ta tende hopi hende ta bisa si, pero e manera ta bon papia, bon no ta ami ta papia, lei ta bisa. Dus ban kuminsá ku esei. Dus kiko ta un konekshon fiho? Bo ta haña e bòl i bo ta haña un hak ku ta interkonektá ku otro ku por lòk. Òf bo ta haña un pida manera bo ta haña trailer ku un pida hero ku buraku den dje, bo ta hinka otro pida hero, nan ta seria ku un skruf. Kon ke sea, e mes ta di tal manera ke no ta tril, ke por lòs. Mi kolega me den rijschool, Roberto Solonier, me a haña den un aksidente ku un trailer. E trailer a lòs, bin dal den dje. Pa kolmo e por a move niun kaminda, e studiante no por a move niun kaminda pasobra e ta na Hooiberg i ambos banda tin vangrail. E men ta para nan, sera wou i wanta sla. Dios gracia ke el a keda na na mas tanto na blikschade. Awo, e trailer, hopi hende no ta comprende tin dos tipo di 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 aanhangwagen. E aanhangwagen bo ta haya un grandi, un chikito manera nos yam'ele, esei ta wòrdu separá dor di peso, sin karga den dje. Te ku kuatershen ta e aanhangwagen chikito, òf e trailer chikito ku bo por lastra ku bo vehíkulo di motor sin tin nodo di tin rijbewijs kategoria E. I riba kuatershen bo mester rijbewijs kategoria E. Awor, e problema ku nos tin kinan ku hopi, bo wak mayoria di trailer ta kosnan traha kon ku ta. Bo ta haña ma e wak mitá outo, mitá baki pikòp, nan a wèlder aki, wèlder aki, el a bira un trailer. Of un ko traha na kalke welder shop, e ta un trailer. Dus tin hopi pregunta ku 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 nos ta hasi nos mes, ku nos ta wak den práktika, ku ta duna nos un impreshon ku hopi hende no sa kon e regla ta. E ta un free for all awoke e fonan. I nos no ke p'e bai di tal grado ku nos tin ku warda ora ku e baka hoga pa nos dèmpel e pos.